Phaidi hwnkhe chwng chini director bai chwng kok salainai. Dara, tini shooting bahai kha sakade? Tini shooting belai kheno kaham no wnganw hinwi kha khaio. O video khlaimani uklogo kwbangma no tamhai naharmung tongo. Chwng main hwnkhe o jaga o kisa phunuk naimani hinkhe oro delivery chwrai achai phuru rogo onek somoi kami amchai rogo chwng achai rio hwnkhe kwbangma somoio abo thik mote naikini khlaijak wngwi nai bwrwi rok ba bwrwi bwsa ba buma rok thwi thango. Hwnkhe abono base khlai nai chwng jephuru delivery wngnani hwnkha hwnkhe nearest hospital chwng visit khai thai. Abono rwgwi nai kisisa o story o kisisa sapuljak. Nakhai norok chajagan hwnwi. Story bahai wngnai, norok to o simalwng rogo shoot naharnani phaikha hwnkhe story bahai wngnai, tangwi o simalwngo phaikha, saboni simalwng obo? Story like kaisa borokno awareness rwma bo tongo, tamni khe borok baksa borok nogo rok chwrai khwnai wnglaiwi buma rok thwi thango, bwsa thwio. Taki awareness tongthwng, taki every delivery women should be in hospital, omo hai naio ta. Okay, okay. Hwnkhe tei onek no sad story wngnai, gan bo onek khwnatogo, norok dati nugwi manai. Hello, good morning. Norok jotono no phung kaham. Hwnkhe ang tabuk thangwi tongo Gabordi o, tini kaisa chini shooting tongo. Hwnkhe a jaga o actor, actress rok to naisingwi tongo chwngno, hwnkhe chwng thangwi swrapsa rest rok khaimani pore no chwng video shoot start khlainai. Hwnkhe tabuk baji tongo 6:30, Khowai ni simi ang thangwi tongo Gabordi o tabuk. Hwnkhe hakchal bwla kisa dakti no ongkhorkha. Hwnkhe chwng try khainai, chwng tini ni bisingo chwng shooting complete khaimanani bagwi. Hwnkhe actor actress rok borok bo hakchal ni bwla. Hwnkhe dakti pali mankhe ba chao hinwi ta. Hwnkhe norok a video no o channel o no, ani channel o norok nugwi manai. Hwnkhe jephuru upload khlainai video norok ni hamjakma, norok ni support belai kheno nango. Hwnkhe norok nai tongdi. Hwnkhe norok bai malainai, shooting khaima norok no phunuknai. Hwnkhe norok o video no paithak jora nai tongdi. Aswkno. Ready, one, two, three, action. One, two, three, four, yang naisik phatsa khe. Sari. Akiya. Nwng abo saima mo pule. Belai big mo pregnant ase. Abo ta. Tala bo kisa misa kuk sakta. Teh mo sorong dan di. Kung phan na rok sing dan nang do. Ready, one, two, three, action. Bon nasik sing di. Bohok tong pun mokol hake saka nasik. Vlogger rok. Yang vlogger tongo. Iko vlogger rok. Actor rok tabuk drone shot nahawi tongo. Back khaiklainai, kaham khe pore ma, he do. Tanta nasi kebo. Ready? One, two, three, action. Kaham khe pore ma. Himi tu paji kisa. Kaham khe pore. Mane mokhe chapro mokol mayo. Ta mokol semari ya. Bohok sajak dong tabuk. Bohok sajak dong. Ayo, mokol na ta sa. Bohok sajak dong keba. Bohok samani ama kaya lasa. Okay, ready? One, two. Engger ta ha. Mokol rok, mokol, mokol, mokol. Ready? Luphe, luphe, breathe khaidi. Two, three, and action. Tamani, tamani, tamani. Ang rwngya. Kya bola tune? Action. Mayu. Sasu katang sasu. Dem serious ni, serious ni. Mayu. Serious ni, dem kang serious ni. Sasu ku. Kham khate naliya. Rasa, ini rok kuri khado. Wow, naithok sukha bole. Great, great. Acting rwngmani. Okay, ready? Capital O dia, emotional. Ready? Action. Cut. Bupha bwsa tei boraja shoot nalai. Hwnkhe tini amswk satungo nwng shooting khai bahai ma tongkha sai khna rwgani kisa. Obo to obviously lengnai no, satungo joto borok lengjago. Je nainai rok to nogo achugwi no naio. Obviously support bo khai naidi, like, comment khai rwdi. Tang hwnkhe chwng bo satung giring girang berai nai, aswk kosto khai chwng nong bagwi kwtal kwtal video kari tong daily daily. Hwnkhe tei chwngno o video ni story bahai wngnai, norok to o simalwng rogo shoot hanani phaikha. Hwnkhe story bahai wngnai, tangwi o simalwngo phaikha, saboni simalwng obo? Story like kaisa borokno awareness rwma bo tongo. Tamni khe borok baksa borok nogo rok chwrai khwnai wnglaiwi, buma rok thwi thango, bwsa thwio. Taki awareness tongthwng, taki every delivery women should be in hospital, omo hai naio ta. Okay, okay. Hwnkhe tei onek no sad story wngnai, gan bo onek khwnathogo, norok dati nugwi manai. Acha, hwnkhe bo channel bo production nugwi manai, bo channel khe sai khwna ri. Okay, okay. Mrinesh Debbarma Vlogs ni norok naitugwi manai. Aiba ani status rogo ang ri rwano, ani Facebook, Insta rogo link dai rinai. Hwnkhe chwng o video no chwng dakti no nugwi manai, na late ni pore nuknai, na dakti no nuknai? Dakti no nuknai. Okay, okay, okay. Hambai, hambai belai no. Okay. Hwnkhe chini shoot nanai tabuk o simalwngo. Hwnkhe o jaga to bwrwi thwi thango story o. So finally hwnkhe chwng chini last scene ni bagwi chwng kaisa gairingo phai sok paikha. O location wngkha Gabordi tei Takarjola. Oboni kwcharo kaisa Langma Hati hinwi tongo. A Langma Hati ni a kwcharo no kaisa omo hai thai tongo bagan, oro gairing rok tangjak. Hwnkhe mairok bo kaijak tongo, chwng last scene ni bagwi chwng o jaga shoot nahana phaikha. Hwnkhe watwi bo wawi rikha do, hwnkhe chwng kosto wnglaikha. Haiphano chwng try khlainai, chwng tini ni bisingo no o shoot no chwng jesa khe phano complete khlainai. Hwnkhe chini team rok thangjak yango, chini director, cameraman, bono jotono, hwnkhe bo hwnkhe chini multi talented, chini Tripura hasteni belai kheno mung gwnang, chini Da Swkang. Hwnkhe borok thangjak shoot no hana bagwi tei actor actress borok bo thangjak. Hwnkhe chwng to ayang thangliya. Hwnkhe norok o video no dakti nugwi manai. Hwnkhe o video ni story hwnkhe sad wngnai, hwnkhe norok video no nuksidi, naisidi. Hwnkhe norok dakti nugwi manai. Okay, aswkno. Ready? Do, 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 do. Gan expression ke sad no? Sad ya? Mo flashback ose. Bela handsome bela. Happy, happy. Pass, pass. Pass, pass. Okay. पहले तो sad ही करना पड़ेगा, उसके बाद ना। Sad हो गया, sad का हो गया। Sad का हो गया, अभी happy करो। Bokhor gana, te bokhor gana to, yang te ke. Bukan gana to di. Bangra gao, bangra wo. Yang te phaikha mwkhang sijaknai. Gana to phaidi. Gana te phaidi. Gana phaidi, gana phaidi. Amsoko phaidi, thik hai? Amsoko phainai. Moto khos khir hai ta moto songo. No, bihik bwsai si. Bihik bwsai si, bihik bwsai mangnai bla. Amon ta. Bihik bwsai feelings kari sidi ta. Okay. Asa pake moto khos khir chol khar khir yang. Do, rubber rok do. Nwng sungni bono, aisa o rubber rok masa bwswk phainani sungni nwng. Bwrwi. Chengdi do, arang sim chengdi. Bujikha? Chini rubber rok. 20,000. Tamo nai di, tamo nai di. 20,000 kele marnai le rok ni salai tong ta, bujikha? Ready? One, two, three, and action. Guys. Acha, norok nang sai khna rw. Tini ni o music video o ano joto ni help khainai. Okay. Angye. Bono ani friend, bini mung hwnkhe Himen. Norok bono baksa sinina, bini kami hwnkhe yang Gabordi phaisingo. Hwnkhe Duigoria na. Bono hambai rwi phano rwi kulpaya, hopong sapong rwi phano rwi kulpaya. Bono aswk khe help khaikha. Borok hai borok rok tongkha hwnkhe, mane, bwkha belai no swrango. Kwmawi thang phano se bwkhao mane borokni mung swijak. Omo hai tongano hai ma tongo, omo hai aswk khe friend kaham. Kun jagao phano manglak. Nono belai hambai do. Hambai bono hambai, hambai. To nwng tamo sana mung sakha. Hambai. Chwla mani bondo bo tongo khoyo. Hwnkhe dol ni meaning tamo ba? Mane dol no chubanai rang ri puisa mankha, amo swk bai simi dol no chwng chubalai maya. Karon rang tini ang kwrwng mano, bo help sai mano, tini ang kwrwng mano. Bono phan bai yak bai le ang bono chubai mano. Tini bo chwng kaisa place khaikha, Bisramganj bai Khowai kwchar. Hwnkhe chini bo to Gabordi khopjak to area. Hwnkhe chwng orono place nailaikha, hwnkhe tini shooting ni bagwi orono pairwlaikha. To bono onek help khaikha, ang bono kisa hambai rikha. Hwnkhe a hambai bo ang ma sao to rina nangya dol ba. Mane bo to rina nyo dol ba. Mane khe bo ano onek hamsung yaphar kam twi ta. Hambai, norokno joto nono. Hwnkhe do nwng nai tongnai viewers no o video no twi. Asole o video no twi chwng onek kosto wngkha do. Hwnkhe norok bini channel o nukmanai, norok kisa tamnai support khaidi. Nwng ang joto support khailai khe se borok chini borok kuchugo kanani, sinijaknani, nuknani. Amo hai ta norok share khailai di, nailai di, video no kaham nailai di, kuno jate hamya rok comment ta khaidi. But chaya tongkhe a jaga omo hai chaya, abo le comment khaidi, but sina bagwi se do. Correction khaidi. Mane by mistake wngwi phano, mane koroi phano ta khaijabadi.